Oh, we are the lives. Ja, ku smo mu da mi će. Već da. A, kvići žina. Chat settings, va? Ei, lihtsalt fucking chati. Nagu No. Kalabela channel'i chati. Nii. Siis seal all on vaata tiitel onju. Mida? Kus? Nagu, mine sinna kohta, kus sa tavaliselt vaataks striimi. Jaa, ma olengi siin. Nii, ekraani all, kus peaks olema stream, on tiitel. Jaa. Vaata seal paremale, seal on väike markeri nupuke, mis ütleb edit. Ei ole. Bro, what the fuck, that's screen share. Seal on. Näe, vaata. What the fuck? Aa, seal on mood. Aga mul on ju nagu, ma saan muuta asju, nii et... Pane mood view. Aa, sa pole editor, sellepärast. Ma olen editor. Aa, what? Aa, näe, Aa, vaata. näe, vah... Näe, seal on oppa kolja, näe. Gaming, noh, pane... Jah. Oh shit, Axel. Okay. Is work? Probably. Yeah. Vaatame, mis see performance nüüd näitab. Responding. Oh man, mu counter stroke ei lähe tööle, man. Ah, see on nii kurb. Pane ma 16 Chrome'i tab'i kinni. What the fuck, mul on ainult kolm. Miks sul kolm on? Rohkem pole vaja, noh. Ei, aga reaalselt, kas ma pean tegema restardi, jah? Oh shit, see läheb! Ei tea. Wow! Very cool! Ma ei saa siin framerate'i ju proovida, kui on... Oh man, see... Kuule... See performance on... See performance on tõepoolest päris hea. Ma saan actual slideshow, see on päris hea. PowerPoint või? Okei,